ho, maicham hi, Vice Chairman pa, Pu, Pu, maicham pan la toh, en ni ta na ni, ti na. Tin pa khat kan sim doh nom. Matthew bung 24 chang 14. Chule chonset pun cheh cheh. Hiche a chu mi tamtah hi ngailutna dai ta. Ahinla, akhon ni geiya thoh lhum kei pa chu mi vangpha ahi ti hi. Jesu Christa Pathen koma chea pang hi pa. Amo chu ka gel le ka lung akham thei. Mi ho ka bang tai na. Mi ho. Ahile abana dinga chu, ahung chang doh ho kit lou chu, mopohna thil ho ka chang. Lamkai ho. Nang ne tong ai pi ta, nang ne lou a. Ne ta. Tuni houbung chairman nu le chairman pa in nute taokhom ho an anehsah ahi a. Nute taokhom ho an nehsah nauva church committee hin kei jong eikouvin, kache ti kanu. Me jong me mei mei poi o, thinglhang acha apoh a, chong chu si jou toh hin nalai. Nute taokhom. Amaho cheng hi haosapi le haosapu ahilou le chairman nu le chairman pa in nasatah a kineppi, amaho hi khosunga dinga, houbunga dinga, Saturday ni jingkah, Saturday ni jingkah seh le, taona, nehseh achoi uva taona aman u, hiche nute ho hin. Chu chairman nu le chairman pa in tuni hin an neh khompina aman ahin. Church committee ho jong eikouvin. Vice chairman pu. Kam seh seh na. Church secretary. Ne jong bel din seh na um hi o. Eini hi a kong thum i kikoi ti ran hi. Mi ni. Jan a konin i hampha uve na, koi o kipa ume. Cha, cha. Kipa ume, kipa ume, nute ho jal a tuni. Tai. Kanu jong ha bol ke. Ba ta he. Houin koma, haosate, houbung chairman. Kani. Kani. Atui a. Kei jong nilhah. Houin kikhopna la khat beh sai. Lim kilah lou jong asom uvin, lim kilah ding ahitai, tahi. Tahi, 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 tahi. One, two, three. Kikhin jep o, kikhin jep o, kikhin jep o. Kikhin jep o. Kikhin jep o, kikhin jep o. Oh, ahoise le, ahoise le. Hello, hello. Masa ding jong thu neokhat kasei nom in, tu jingkah hin, chule vaikaikhom ahin, kahung kikhom jou pon, phamo kasa lheh jeng. Janlhah in, Sangaikot lama thingkai a kache le, ka gari lamka a se cheh chun, kei tah in kahung hung nei, tuchan in kala lai, jan a chu lou kahin. Hungin kipa um tah in, Nute Taokhom Chairman nu in, Nute Taokhom ho en a lhihsahna Church Committee ho jong kakouvin, chuala kei jong in chusah jeh chun, en nin kache ahile, kei jong kakitilkhou lheh jengin, kalunga kagel chun, jingkah lama chu, ilah langa hi kaikhom kajao jou nadiu ati chu kagel e. Ahinla kahung kitilkhou in, hoina chia, Chairperson nu, Nute Taona lamkai nu in, la ngainom in chu, la sa ni chu kalunga kagel. Houin kahung lhun chan a chu kalal nalai in, ahinla speaker pa hung lhun kit in, la khat beh sao ati kit in, kei jong kahung kitilkhou kit in, achu la khat sah ding ti hi, kei jong kahin kipe ahin, ka o hi, thom sang le, la hi, lut ana ngai hitin, kakipah in, ka lhagao damna dia ti kasim, kalungkham kum jongle, kalunggim kum jongle, Pakai in eipanpi jing a la kasim chu sa.